Papayartingan ita ti Benguet Electric Cooperative ti kampanyada iti public safety awareness gapo iti panagngato ti bilang ti electrical accidents iti syudad ken iti Benguet. Adda detalye ni Audrey Villana. May basar iti datos ti Beneco, iti umuna atalo alawas si January ita at 2026, upat ti pinmusay gapu iti panangakuryente. Sigun iti Health and Safety Office ti Beneco, nginmato iti 23.1% ti insidente ti panangakuryente iti 2025, nga adan iti 35 individuals. No idiligi di 2024, nga adan lang iti 24 individuals. These are mostly sa mga bahay, yung mga house constructions. So preventable naman sana yun. That's why nga na-alarm din tayo kasi public safety awareness na talaga yung kinakampaign natin. Manipod December 2021 aging iti December 2025, nailista ti 23 nga insidente ti panakakuryente dagiti streetlights installers ti na-record. Ang nagresulta iti duwa nga ipupusay. Benguet ti nakailista iti kangatuan a bilang dagiti na kuryente asa nga 13 ken maysa a pinmusay. Sinaruno ti Baguio City a 8 nga adan iti maysa met lang a fatality. Actually, the whole Beneco ang talagang sinasabihan na kami na lahat makibiyang, you get involved, become safety officers on the ground. Pag may nakita kayo na unsafe na talaga, malapit na, sabihan nyo na at magpa-stop nyo na. And then kung kayo na nakakita at magre-report ay hindi naman technical, i-report sa office. Palagipay ti opisina dagiti safety measures ang mabalin nga aramiden iti uneg ti pagtaangan. Kas iti panagliklik iti octopus wirings, overloading kadagiti saksakan, ken saan a panagigan kadagiti di kuryente a banag no nabasa dagitoy. Rumbang lang a dumawat iti tulong iti Beneco no adda dagiti electric wires iti ruwar ti pagtaangan akasapulan a mayurnos tapno maliklikan ti panakakuryente. Audrey Villana para iti Pambansang TV, iti Baro a Pilipinas.